men want, I don't know. I don't understand what men really want from women. Honestly, let's quickly go into the matter as it is. From what I understand from this story, this lady, they are both friends, best of friends at that. Very good friends. Wey e be say dem dey call bestie, bestie. This thing that you people call bestie, bestie, I don't understand it o. Let me show you some people that have been her victim. Like they said, she has been giving AY comedian, some BBM girls. She tried getting into AY, but perhaps she was not AY spec. So this one too, she dualized the matter. She joined the reason why this one pack up. We all know the Funke Akindele and JJ Skills separation. This lady, I don't know the kind of mission she has with marriages, with homes. She's a serious home wrecker. Juju Austin is learning from this one's hand. Let's go into detail so that people will understand why I'm saying what I'm saying. Hello everyone, you're welcome to today's video. My name na Grace and this na on Celebrity Gist channel. For here, we dey talk about popular celebrities and wetin dey trend for social media. We no dey go their house, as e dey sup for street, na so we take dey bring am for una for social media street. Yes, now on top this tori today, wey we go dey talk na Medley and Nimi and the SAN of Nigeria, wey be im rich husband, Nimi rich husband, wey Medley come collect. In Medley, if you see anybody wey dey bear Medley, kpake o, because e go meddle into your matter when you no invite am. Yes, so we don get part 1, part 2, and part 3. This matter, this one na the part 4. And I believe say na here we go round up this topic. If you never watch the rest episode, make you go watch am so that you go understand where we dey come from. On top this matter, this lady don knack so many people wey e be say you no go even imagine. And she dey go into people family, meddle into am, you know, make sure say she disgwangwan the home before she go go. And dem say if she don finish, she go leave her trace there, so that person life no go ever remain the same again. This auntie wey una dey see so, wey e be like say she be like ostrich so, wey I no understand. Na she dey do this kind thing to people. And on top this matter, as Gistlover dey drag her so, the saga dey go on. This lady just dey live her life like say nothing dey happen. She no really care. She don even do her sister, wound her sister o. She don even knack her sister husband, collect am give another person. Knack the man finish, give people, then knack am finish, she come still give am to another person, make e marry. So instead wey e go marry her sister, make e marry another person. That na the kind person wey we dey talk about for here. Una see the beautiful Medley wey e be say im dey marry oga, and una see the side chicken, which one una think say be the best? The two bestie wey say dem be best, the black one, the yellow oyibo pepper, na im be Nimi, while the other one wey be Mimi, wey say she be Medley, na im be the darky wey una see so for her side. Yes, so Gistlover come write the new update say, "Hello to Geb Nation, make una no vex o, I get tired, I get so tired of typing yesterday. E no easy, but I am back now." Then im come continue say, "Continuation. After the whole brouhaha of finding out about the affair Medley was having with her husband, that is, Nimi husband, the husband took up abuse, you understand? If I talk like this, you guys know why. Okay, so as his own defensive, as in machinery. Okay, now that na in own wetin he come dey do now to defend himself. Okay, always talking down on the wife at any given opportunity. Nimi tried all she could to make Medley to, as in, Nimi tried all she could to make Medley leave, but instead she became an open enemy. Hey, always throwing shades at Nimi and all. Nimi even called her out sometimes back that Medley wanted to buy her son and all, but the evil one hated Medley and Olori Buruku husband refused to stop the unhealthy extramarital affair to stop the unhealthy extramarital affair. At some point, Nimi wanted to divorce the husband, but Oga begged and told her if she leave, they might strip him of his SAN title. If you know, you know the meaning of SAN. Go and check it out. Yes. The story, just go follow, you go understand. Then continuation, he said, long story short, sha, Medley seeing that her matter don cast for Nina side, and it's a matter of time before hand go meet am, she started targeting another rich guy wife. In limited, rich guy wife in limited. She also started building an empire of small girls, most especially BBM Naija girls, just so she can pimp them. Nimi is still battling with her own unsettled home, oh, caused by Nimi family. Medlin don use scope enter Mabel and Funke in her mind. It's JJC skip, JJC, okay, in her mind. It's JJC sponsoring Funke the house and all madam. Let me take that part again, sorry. Okay. He say she finally Medlin, okay, don use scope enter Mabel and Funke. Mabel and Mabel na the wife to AY show, AY comedian show. Then Funke na Jennifer's Diary, the owner, the founder of Jennifer's Diary, that movie. If you dey watch am for YouTube and all what have you. Then the husband name na JJC Skits. Then she thought that JJC Skits was the rich one. I don't understand. Sponsoring JJC Skits, sponsoring Funke, the house and all. Madam became close with them that she sometimes visited their place unannounced or in the name of stylist. Long story short, sha, make we for no long the story. She begin kuku keke, that's kukurukere, cut her off stylishly. That's how you saw news flying back then say na cloth issue, their issue cause their matter. They intentionally kept it on a low key to avoid JJC being dragged too. You dey hear am? Which means say JJC knack this lady, but Funke no just want saga, so she just drag am under, sweep am under carpet. This lady na wow, na wow. May God save our husband from this kind women hand o. Continuation. Now on AY case, that one no even reason her side, reason her side. Na so she begin pimp all those BB Naija, Big Brother Naija girls to AY. One of the girls even got pregnant for AY and aborted it. I know you understand. After the whole messy saga, Mabel too has to cut her off before it's too late. Make her own matter no come be like Nimi own. Wetin come make we do this whole call out, as in calling this meddling lady out now? Again, calling her out again, be say something, sometimes late last week, Nimi and family, abi, Nimi and the husband fight again on top this meddling issue. This made Nimi land in the hospital. Na so some of the Nimi family come cry meet me for inside DM say their sister don dey hospitalized. And on top this matter, because the obviously no end here o, Nimi don begin dey go church, she don know God, don begin dey pray. From the look of things, God go vindicate her family from this meddling of a lady. Let's see one or two as e be say the matter, we go dey round am up for here now. Somebody say the story just dey confuse me since. How side chick go ugly pass wife? Wetin guys come dey find outside? Okay, ask me now. Then somebody else said some men, person wey resemble village healthcare ambulance, na him this man carry, na him this man carry dey compare with wife wey everything dey with. See wetin juju dey cause for real life o. Then somebody else say call out AY and the BBM girls that aborted baby. People like saga. On top this matter, my people, we go end am here. I believe say una dey learn from this whole matter. This Nimi and meddling matter, na God na him go help us as we go continue for where anywhere wey Gistlover take carry the new updates come, so that we go dey learn on top of this matter the way wey e take dey sup. I beg una, make una subscribe, make una like my video, make una cover una home, una white cloth, make una no let anybody use oil take stain am for una o. Make everybody open im eye, whether the tori na true or na allegedly. Make we just dey take the sense, dey leave the none as the matter take dey. I go see una for another beautiful video. Make una stay blessed. I sign out here. Una bye. Mwah.